Ah, tiens. Bonjour, bonjour, diable. Racour. Mahafinaritra. Non. Coupe du monde kurangany any. Avake amizay resaka goat ty. Efa maheriny 10 ans bôka zao débat zovy mafopoaka zovy mafimafy le rivalité mipetraka sy ny tariny mahafinaritra ndraiky izy regny nafinaritra le décennie mahery eny décennie de rivalité entre zareo lahy sy ny tariny fa non gognaby non Andriko mbo tegna mizaha marigna amina football andre mbo tegna tia football tia bowling mizaha bowling gognaby hitany andre somany Messi niany voulez che ajanona kabarina ki goty fa goty faraiky fô goty faraiky tsisy aroa eky izy amizao ko le mbola actif tsika tsy angala hoe ke tsy goty ery Pelé tsy goty ery Maradona Platini maromaro zare agny fa goty koa regny goty ny époque taloha fa le goty ny génération ty débat fa vita ya efa close débat vita débat manomboko niany triplé hat-trick ya for the best player in the world football kuranga ito non kaka inga kaka tenga kaka merci Messi anareo ndraiky mbola afaka amezaka anareo le goty bôka misy karazana roa goty zegny misy karazana raiky hoe le izy eritreretina andre ary maro tegna tsy mahay izy fa niany boka zaveka le resaka ino moa zegny goty zegny so de zegny natonga andre nieritreritry hoe Ron Ronaldo nandregny zegny le goty so de zegny natonga andre nieritreritry zegny goty zegny tsy bengy matetiky zegny raha fa natao signy fa goty atao sarina bengely amina emoji fa dikany goty zegny lavitry tsy bengy ke le goty bengy mbola afaka tanana andre fa hoe andre zegny Ronaldo zegny le goty hoe igny zegny bengy raha misoma boly tsy magnino zegny le goty araiky le amy sens nazy araiky ok tanana andre na goty na goty eky raha mahazo andre agny ambilaha agny andre azona retigny agny fa le goty le tegna izy azaveka amin'ny greatest of all time ya tsy anjarana eky agnazavy zegny fo zazavagna dictionnaire agny eky tokony mora manotro zegny greatest of all time yes bro vangolona olo triplé tsisy penalty ya arande efa mivavaha mafy olo mbo angala retraite aloka fa koa tsy zegny efa raha raiky fô mitagna olon'andre igny mbola ho premier zegny satria normal kabaka izy zokony araiky ty aroa togno io manafinaka io interview nazy efa raha raiky fô mitagna olon'andre igny gotin'andre bengin'andre efa raha raiky fô mitagninga nombre de but nazy en carrière ary ko alagna penalty nazy izy efa lany edy efa lany olo teo izy fô bon penalty moa zegny but fô maty araiky fô bon tsy konteky za tsy andeha fotra hoe penaldo izy penalty ankamaroany but nazy za tsy fotry zegny tsy anjaranany de volony zegny na de fa volaniky ihany na de zegny fô efa but en carrière zegny raha mbola mitaningaka nefa 170 match elagnelagna nefa somenjareo rolazo no misy 170 match nefa elagnelagna bunjareo amizao
plus les niani 906 963 marek ya eo amina 50-60 buts zegny elagnelananjare rola za tsy de précis loatra fa mbola tsy nizaha ordinateur za fa eo elagnelagna bunjare rola zegny eo en carrière donc zany ko izy koa Messi tsy voly bonheur fa tonga amin'ny taon'ny Ronaldo io izy ave voly ka ohatra vita record manafonandre efa i record nazy farany mbola mitagna izy devaniolo eo izy koa igny karava vitandre coupe du monde kouragna mbola premier match niany ary mandra-paviana ariva agny mandra-pavian'olonandre misoma mbola Messi ka zegny agnisan'ny joueur hoe misoma 6 coupe du monde ary namono aby tagnatin'zegny gidragidra non mahelava loatra liste na raha magotgotne ary got of all time feky mo zegny fa greatest of all time zegny izy fa izy zegny the biggest, the greatest player in the world. Please welcome Lionel. Bonne journée refa igny etiketrandre mandiniky za ndeha hoandra ndefa tegna tsy nanigneniko tsy nandrin'izay match ty fô tegna hoe match na champion du monde marigny le match za ndraiky tsy mangaligona aby amina coupe du monde edy za tsy de mangala zare équipe na fô Messi zala goat tsy araiky bengy fa araiky le farany maventy joueur grand, le plus grand joueur de tous les temps. Le plus grand joueur de tous les temps, izy hitanandre the real goat, the real one. Na de zegny aty zegny aza digna mampiasa application Sendwave code promo mafana de karaha zegny application Sendwave fanifasaka vola surtout monandre avakagny amin'ny coupe du monde agny avy en Amérique avy agny maromaro touriste agny amizao maromaro ny mpamangy ny population agny kidy maro population maro consommation koa zegny agnatin'izay donc engany mba mandeha tsara ny marché sy mitady volany tsy araikaraiky amizao période coupe du monde zao nareo Canada nareo États-Unis nareo Amérique Mexique ny raha agny azadigna la famille antanagna ty izy koa agnatin'ny mbola tegna miasa mafy agnatin'ny coupe du monde ty enganeo za mbô amokatra tsara ny asa ndraiky ny raha jiaby tsabony pourboire ny tips et tout mandehandeha amin'ny touriste aby reo mipiditra devise antanagna agny bref anareo Europe koa tsy adigna agnatin'izay azadigna ny familia azadigna fa mangatsiatsiaka ty manomboko tegna manintsy alifasany hoandehandefa vola de alifasany position raha télécharger ny Sendwave code promo mafana ho za le olo andifasanao azy aty bref zay fô tsy atao lava koragna